Nüüdseks meie majas üks suur, suur peenad ilusaid punaseid maasikas. Tervet 4 aastat tagasi said teist meie lasteaia imearmsad maasikarühma tüdrukud ja poisid. Tänaseks on aga sirgunud teist vahvad koolilapsed. Kui nüüd ajalugu meenutada, siis 7 aastat tagasi sündis igasse perre kas pois või tüdruk. Te kõikidel on hoolitsevad emad, isad, vanaemad, vanaisad, kes aina muretsesid, et teil oleksid kõhud täis ja et te oleksite terved. Ja tuligi kätte see päev, kui oli vaja tulla lasteaeda. Ja nii te tulite oma emmede ja issidega, käeke värises pihus, mõnel tuli pisar üle põse. Oh, kui raske oli emata, isata olla terve pikk päev alguses lasteaias. Pärast aga polnud mingit hirmu. Kõik hirmud kadusid ja nii mõnigi ei tahtnud enam õhtuti koju minna. Lasteaias on ju päris huvitav. Siin sai palju tarkusi, teadmisi ja minu meelest, mis on kõige tähtsam, palju sõpru.